Ok. Khai leh lungdam hang i leh tuni Topan thupha hong pia inah, i gengen sa mah banah kum lang tuni a sik lian hi hang inah, tuni a sik khate bel kum lang Topa tungah lungdam a ko thei hi hang cih pulak nuam hang hi. In tuni hong kikhawm khempeuh Topan a lamdang inah thupha hong piaksak ta hen. Tuni i ngaihsut khop ding kong tel Lai Siangtho pen Kolose a lian 3 a neu 2na hi inah, a thulu ding inah tunglamah hi photphot hi. Tunglamah bang ai tam maw, tunglamah i ngaihsutna bang a ci tam thei lo maw? Pawlkhat in bang tunglam ai tam. In a Lai Siangtho sim photphot leng maw? Piang pai zo kei lo nang man khat o leh. Kolose a lian 3 a neu 2na, vantungah a om thute ngaihsutin nei unla, leitungah a om thute ngaihsutin nei kei un. Tunglam i cih pen vantung lam a cihna na hi ve. Ei lai-ah vantungah om thute cihna, a Manglai sungah bel above, things above cihna, things cihna, na khempeuh cihna hi pah lel, things cihna. In tua ahih maninah vantungah om na khempeuh ngaihsut penin nei inla, leitungah a om thute ngaihsutin nei kei in, cih thu hi e. I ngaihsutna hong kilumlet kha in cin, a bang hi mawk hi a, siapa tuni ei vantung pai ding hong sawl nuam pian ta hiam? Na khat peuhpeuh i ngaihsut tak cianga i ngaihsut pen kuate cinah leh important sangah emergency pen masa zaw aina. Tua mana emergency pen a kipai zaw. Tua hi ciangah na khat peuhpeuh i gel tak ciangah zing ciang bang ci ding, thai ciang ci pen second step a kikoih, thai khat ciang leh third step a kikoih in. Tua leh ei thu um mite na vantung lama thute ngaihsut in nei ding cih mo leng, vantung pai masa ding, pai ding hun nai mahmah cih khat hong suak ding ahi ve. Dena i genna tawh kizuina en leng, sushi semten zing ciang a ding a van bangteng kisam cih pen, nitak a ready khawh kul bek tham lo a, nitak a ding pawlkhatte bang inah preparation cinah a bawl khawh theih ding bawl khawl inah, zing ciang liana pen theksa hih lian dinah step a manlang thei ding. Tua leh vantung a ding ei zing ciang a pai pah ding hi lo napi, bang hang inah Paul in leitung thute sang inah vantung thute ngaihsut zaw in nei hiam cin hong gen ahi mawk hiam? Ute naute, tulaitak hih thu pen ngaihsut huai mahmah. A diakdiak inah Kawlgam ah i om, i sanggam, i nu i pate a ding inah thupi mahmah ding inah ngaihsun ing. Ka cih ciang inah a khuahun paizia leh tulaitak inah a om dan uh i et tak ciang inah Kawlgam ah te vantung gam tawh kinai mahmah hi mawk ahi ve. Vantung gam nai cih ciang inah a kam hoih lo khat inah gen leng, leitung nuntakna nusiat nading nai cihna hi mawk ahi ve. Nitak nai 8 khit pusuak thei lo ding hi lian. Pusuak leh pen a muhna leh galkapten kap ding cih hi mawk ahi ve. Ui khong vok khong a pusuak hiam thei keng inah. Mihing bel pusuak thei lo ding cih khat gen ngel inah. In, tua lo zong dena cih bang inah virus muh theih loh natna pen nasia lua. Third wave cinah tua na khat pen Kawlgam bel third wave a thei lo maw. In America bang third wave tua pen tatia line cia a kigen kei hi inah. In Pasian hehpihna tawh ei pawlpi sungah zong tua COVID-19 bel a nawk kha lo tam het lo ding hi hang a. A thei kha lo om khak leh zong tua bel lungdam huai pah hi pah lel in maw. Nawk kha a yang Topan ompih inah. A yang tua zong lungkim pah dih lo. Tun i nawk khak hang inah mai-ah nawk lo ding cih gen thei lo. Tua maninah leitungah, leitung pumpi nusiat mateng pen bangmah a ki detsua maw. Kei bel si thei nawn kei ning cih theih om lo. Vaccine kisun suakta ning ei. Hei corona tawh peng ning ei cih theih om lo. Bang cih leh nunga hiah tua cruise group, hi cruise tembaw tawh khualzin dingte hong kipan ta hi ve. Ei Seattle bang nasia mahmah. Tua tembaw pi sungah pen mi a tampi tak hi inah, hi amau pen kal khat maw kal nih maw ci banga tua dana khualzin a tourism a vak hi na. Tua sungah crew group ci pen tua tembaw nasemte vaccinate zatui a sunsa mi giat ci ve positive mu kik uh hi ci zen ahi ve. Tua pen na kikep siam ding cih zong pen dena cih bangin ah ka cih nopna i vaccinate i kakuasia i sut mana lawh theih lo ding cih hi peuhmah lo hi cih pen zong a kiphawksak nuam hi hang. Zani ka ute tawh ka tunu tawh ka kihoh tak ciangin ah amau zong bel na pilvang veve ci ni na. In a lai se Pu Pau aw ci ka tunu in ah kuamah kuamah zong misi tam lo in ah kuamah zong kigal zo kei. Zong gal sawm kei ung ci na. Good idea hi pah lian e tua pen. Tulaitaka it loh ngaih lohna hi lo na Kawlgam ah sigal kikham, natveh kikham, tun siate a si tamzaw cih pen a dang hi lo in ah tua dan mah a na om tak ciangah a va vehna tung pana a kilawh a tamzaw tua hi pah lel. Tulsa zong i siate masa hong nusiatnate zong ngaihsun kik leng tua mah hi pah lel. Tua manin ah Pasian thu pen zong thupi mah a yang dena cih banah kikep siam ding zong a kisam veve. Tua manin ah mask thuah ding cih khawng pen ahi veve maw. Mask ci ia, mask ci ia. Mangte gen ciang a tuamtuam suaksuak in. Pawlkhat in face mask ci lailai. A face a kithuah lo. Tua mask om hiam cih nop kei a om maw. In mask lim in mai a kithuah i mawk ai ciang a maw. In a tuate bel sapna tuamtuam ci ni na. Tua ciang a tuate khawng zong pilvang taka i om ding, tuate khutsil ding cih khawng zong, tuate kinoset a kipan maw taw, tuate khempeuh zong a zat nuam, a zang nuam lote, nang lumui thei kite cih zong cih sehseh kul lo na. Aw, hi lei mai, hi pah lel, flexible taka i om thei ding. I kiu khawng tawh en a khat nop le zong hi thei lel maw taw. I hi kei le zong bai hai ci a le zong hi thei lel. In tua manin ah Kawlgam a te bang tulaitaka live a nung ente om khak le zenzen a zong tua pen kitheihkhialh nading hi peuhmah lo hi. Innkuan sung nangawn America gamah nidanga a nate pen tuam koih vilvel inah zong kimusak nawn lo. A muh nop leh man a pualam pana hi cia room kikhen liana kimu inah tua a sem dingte siavuan siamaten tavuan lai manin amau sem hi a. Tua i kiveh loh maninah khasiat ding zong hi peuhmah lo. I kimuh theih loh hang a nu a pa tenah ka ta tenah ong it kei e cih theih ding zong hi lo. Tuhun pen tena chairman pa inah Lai Siangtho ong sim. Bang ei ta, Ephet sung hi lo, nang sim pen. Kolote, Ephet sung mate. A lian 5 a neu 16na sungah en leng. Aina. Tuhun pen khuahun sia mahmah hi, ci mawk ai ve. Tua, Kawlgam lian bang tua lian hi mawk ai ve. Khuahun sia mahmah cian. Na khempeuh hun bang ei ta, a hoih lamin a zang ni cih khat hi mawk tai ve. Tua maninah, ei thu um miten zong a hoih lamah i zat ding cih pen leitung nate ah a hoih a i zat theih ding pen hong tawm semsem cihna ai ve. Tua maninah Paul inah hiah vantungah om thute ngaihsut in nei zaw un cih pen vantung tawh kinai nading. Tua pen i lungsim sungah i nuntakna ah khamuanna i nei hiam cih pen hong kal hi tai ve. Khamuanna i neih theih ding. Bang hang hiam cih leh dena i cih mah banah si thei hi mawk tai ve. America pen tun virus khawng na khat pianin themkhat a nuamsa pian lianin. Tuni bang, ya, music team te a kigenna a bang ka Facebook ah hong dawk lian ai cianga Messenger accident na sia peuhmah ci. Ya, khualtong in post inah. In accident khawng a kituak thei hi au lel. I mawtaw hawlte pen a mai nong tawh pai nawn lo, a mai a te tai zahzah tawh a kitai hi ta pianin maw. Kei nong pat uh leh. In. Tua i kei leh a nung pana petpet cia hong hawng ding hi ta, ai cianga maw tawh. Tua cianga a mai a te tawh a kei na khat a tai hi mawk in. 50, highway tunga bel 60 nuai bel kuamah hawl thei lo hi photphot. Tua cianga nai khat tai 60 cih pen a speed khauh mahmah hi mawk ai ve. Ka tun cil lam uh a, hi South Center ya lam, lam a koi na lian hi ve haw. Kei a bang speed tam het lo ding tua pen, na khatna pai ci leng 20 le ci khawng hi ding na. A yang a ka koina khat tawh ka nawk khak pen ka mawtaw hi ci kipei thum vei bang kipei mawk ai ve. In ka cih nopna accident cih pen America a dingah natna gilo mahmah khat hong suak veve. Tua maninah sih theih man theihna nasia takinah om ahih maninah. Tua maninah zingsang a kuan nitak ciah kik ding cih pen amah kikhan ngam thei lo. Ei i man phial zongin a man lo khat inah zong hong nawk kha thei. In tua maninah leitung nate pen, aw, a sia thei vive hi ve e. Tua manin ah vantung a om nate a tawntung a a kimang ahihna Paul in ah Kolose pawlpite tungah a na genna, tuni in ah i pawlpi in ah zong tha la khawm ding hi hang cih pen a thu masa in ah a gen hi hang e. In a kik pai le hang. Bang hang in ah hih thu gen hiam cih leh, Paul in ah a neu 1-na ah, Kolose a lian 3 a neu 1-na bang hiam cih leh, note pen Khazih tawh a thokik khinte na hih manun, Pasian taklamah a kumpi tokhom tungah Khazih a tutna mun vantung thute ngaihsut in nei un. Bang hangah en vantung thu ngaihsut hiam cih leh, Khazih tawh a thokikte, tua mah in ah en le hang tuiphumna tawh kigen, tuiphumna tawh kisai gen in ah, eite in Jesu a si mah bangin ah tui sungah phumin a si a, a yang in ah a thawhkik mah bangin ah tui sung panin ah a thokik cihna gen. Tua manin ah thawhkik cih pen ei nuntakna thak a nei dinga a thokikte hi ve. Tua manin ah Jesu Khazih mawhna thaman in ah tui sungah, lei sungah a kivuk mah bangin eite in zong Jesu i up tak ciangin ah tua lim lai in ah Jesu tawh kivui khawm hi, mawhna khempeuh si khin hi ci-in ah kigen a, tua pan i thawhkik tak ciangin ah Topa Jesu thawhkikna lim ah a siangtho le vantung pumpi tawh a thokik i hihna, tua ahih manin ah vantungah Pasian taklamah Topa Jesu a tutna thu ngaihsun dingin ah vantung thute i ngaihsutsut ding hi lo hiam ci-in ah a na genna hi. Vantung thute i ngaihsutsut kei leh bel Topa Jesu tawh a sikhawm nai lo zong hi mai thei tak ahi ve. Tui kiphum 10 vei ta zong no. Tui 10 vei na phum zongin ah Jesu thawhkik bangin ah thawhkik kei leh, vantung thu i ngaihsut kei leh bel tun ngaihsut mahmah kul. A yang a, tua leh siapa tui kiphum kik kul hiam? Tui phum kik kul lo. Tua na ngaihsutnate khel a, aw, vantung thu na ngaihsut leh tuni-in ah Jesu tawh a thokik khin hi pah ci. Tua manin ah Jesu tawh a thokik a, Jesu Khazih a thokik bangin ah a thokikte i hih theih nadingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Hih thu tawh kisai in ah, hih Chronicle pen khang tangthu masa sungah David tangthu gen nuam hi hang e. David tangthu en pak ding hi hang e. David pen Pasian lungsim tuakpa ci liang hi. Aina, Lai Siangtho sungah i et ciangin ah Pasian in ah Israel-te kumpi dingin ah Saul a zat nawn loh ciangin, ka lungsim tawh kituak mi khat mu ing ci-in ah gen a, tua pen kua hiam cih leh David. David pen Pasian lungsim a tuakpa hi. A yang hih khang tangthu maw, hun na ngah uh leh na sim leu cin, 16, 17, 18, 19, tua teng a mai-ah hong sim suk leu cin, 22 dong sim leh bel tua bel a vek a cing in cin maw, tua teng na ciamteh un la, hun na ngah peuhpeuh teng na sim kik leu cin, ken bel tuni a tawm a hong gen to ziau ding ka hih ciangin. Pasian in David pen thupha pia, ompih ngiat, a kamciam om mah bangin ah, na mai-ah ka pai ding a, na galte kong zawhpih ding hi ci zen ahi ve. Tua manin ah, khang tangthu a lian 16, 17-na tengah en lehang, hih Syria mite, Ammon mite tampi tak gal hang mahmah teng khempeuh pen do, do, do in ah zo toto, zo toto in, nasia takin zo toto. A zawh toto khit tak ciangin ah dawimangpa in khem. A man thei lo, a khem lam thei lo. Tua manin ah 21-na, a neu 1-na hong tun tak ciangin ah, hiah sim pah leng, Satan in Israel mite gimsak nuam ahih manin Israel mi phazah a sim dingin David hanthawn hi. Mi phazah a sim ding pen Pasian heh luat nading om hiam? Ngaihsun deuh ciang. I pawlpi mi bangzah pha hia? Kuan thei? President pan thei hia? A thei pianpian maw? Bang ci leh pawlkhat a kician lo, pawlkhat zong ve ciang a tuate sim ding maw, sim lo ding khawng zong om kha thei ding. Hih lai-ah Satan in ah tua zang ahi ve. Mi bangzah pha hiam ci-in ah David in ah ngaihsun in ah, tun gualzo peuhmah ta, a laisai Israel-te pen min ngah lua kisa, nasia mahmah David kumpi, ka laisai galhang ci-a a kigengen laitakin ah, David lungsim sungah tua hong lut in ah, a yang aman Satan a khemna lam thei lo in ah, a yang hih khang tangthu a ciamteh Pasian nasemte in ah na thei in ah, Satan in ci-in ah a mai-ah a suahsak lian pen tua hang ahi ve. Satan khemna, a yang David in thei nai lo. Aman pen good idea a pai ahi ve. Oh, hih pen pen good idea hi mawk ahi ve. Ka galkapte bangzah pha hiam ci-a simsak. A galkap mangpipa Joab kiangah thu pia hi maw. Sim leng hi a, a at hiam, aw, at lo. In, a neu nihna, thumna na sim leu cin maw. In tun ciangin ah na sim man kei leh lah, na sim man peuhpeuh ciang ci ta ve maw. Nasep gam hi mawk teh. In, sim man kei leh, siapa nang khasum hong piaksak ding maw hong ci mawk leh lah, kipia zo dia teh maw. Ok. Tua lai-ah, hih a neu sagihna, a tunna, a tun ma-in ah, a neu nihna panin ah en le hang bang gen hiam cih leh, tua ciangin ah aman tua galkap mangpipa sawlpa Joab kiangah, ka gam sungah galkap kap thei lian ding mi bangzah om hiam ci-a sim in ci-in ah a sawl tak ciangin ah, Joab in ah, Topa, sim ta kei leng zong nang gualzo a Pasian hong koihsa hi lo hiam? Bang nopmawh a Pasian heh dingin ah hih bangin ah hih ding na hiam? Ci-in ah na na gen, na na dawng. Tua pen a neu nihna maw, a nuai, a neu thumna om in ah, bang hangin Israel-te tungah mawhna tun ding, mawhna tun ding na hiam, a ci hi ci hi ve. David zong ngaihsun in ah, bang hi mawhna hi liai zang kei a ci-in ah, amah kumpi sam ahih ciangin ah thuzawh in ah, Joab, bang mite leh va sim ci-in ah simsak in ah, Joab zong thumang va sim in ah, bangzah om hiam cih leh, bangzah om hiam cih leh a neu ngana i et tak ciangin ah, 11,000. Tua pen Israel mite, Israel gam pen gam nih pha ahih ciangin ah, Israel gam a Judah mi a tuam khat om lai maw. A gam nih bel kikhen nai lo maw. A yang in ah a minam ah Israel le Judah in ah a dangte kisim in ah, tua sungah 11,000. Ei pau tawh 11,000. A thei lo om ding ahih ciangin ah maw tawh. 11,000. Lun bangin thei lo ding ve, 11,000. 1 million and 1.1 million ahi ve. 1.1 million maw. Teng sawm le teng khat pha ci maw. Ahih kei leh tatan tateng. Tua pen Judah mi, na khat sungah, Israel mite sungah maw. Tua ciangin ah Judah mi sungah galkap, ei Lai Siangtho sungah man kei in maw, 470,000 ci-in ah. 400 le ci hi ve hiah. A taktak 400,000 dingin ah li at mangngilh hi in cin, Manglai le ken a dang Lai Siangthote ket ciangin ah 400,000 ci. In 470,000 pha hi ci. Tua sungah Levi minamte, Benjamin minamte hel lo hi ci. A hang bel thei lo maw. A yang, en tua ahih ciangin ah, i cin ah en le hang, million khat le langval om hi mawk ahi ve. Galkap. Kawlgam ah galkapte bangzah om tam thei khang maw tu laitak. I ZRA te bang tawm mahmah tua lai mah tawh. En galkap Israel-te a pen a simsak ciangin tua zah pha. Tena i gen maw. Process a hong paidan pen David dawimangpa in ah amah na na khem in ah galkap bangzah om hiam ci-a lak. Tena i sumpi don laitak a i lasak pen count your blessing. Na thuphate sim in. Thupha pen i sim ding hi in ah kisak theih nading hi lo. Tuni ah David in ah sim, ka laisa hizah nei maw ci-in ah ama hatna kisa kha hi ta hi ve. Tua manin ah Pasian in hih pen deih lo ahih manin ah a neu sagihna hong tun ciangin ah, a yangin hih thu ah Pasian lungkim lo. Tua ahih manin ah amah in Israel-te vat gawp hi. Kisai dai zang lo maw tawh. David i sep in ah a taktak vat gawp ding David ahi na. A yang tuni in ah hong gen ning e. Makai cih pen thupi mahmah. Makai cih pen thupi mahmah. Innkuan sungah makai dingah a om nu le pa. Pawlpi sungah sia upate, numei khangno makai-ah hong kikoihte pen a thupi mahmah. Na ngaihsut khialh khak leh na mite hong kivalgawp ding cih pen hiah Lai Siangtho sungah kimu lian. Vatgawp takpi in maw, bangzah tak si hiam cih leh, a nuai lamah na en leu cin maw, 70,000 ci ve, a neu 14na lenciang zong om in cin maw. Mawk peuhmah 70,000 si cih pen a sumtang lah hi peuhmah lo, mimal hi mawk in ah baih lo ding ahi ve. David i ngaihsut khialhna hangin ah Pasian hehna tung hi. Dena i gen mah bangah David pen Pasian a it mahmah, Pasian a zahtak mahmah hi mipa hi napi in dawimangpa khemna kuat khat a khialh manin ah, tai siamte bang dan a kuat khat khialh ahih ciangah vitsa lawmpan vik lian in ah, bang ei a, i zabazi ong lah bang phawk zuzen hang i mah ta, kuat khat khial ahih ciang lawmpa tang zo nong lo, lawmpa na ngong pan a mek lian na. Hiah zong dawimangpan ong vik a leh baih lo ahi. Tang zo nawn lo ding ong kuih ding. Tun hiah 70,000 puk hi ci lian ahi ve, a neu 14na en leng maw. Ok, a banin a pai phot le hang. 21na tung pah saisai ve, ai mah ia le lo. Ok, phamawh, ok. 12na hi nai lo deuh ding. Tua dena ci pen gen phot le hang. A nuai-ah dena ci bang na sim leu cin maw, ka na khat. En. Tua bangin ah Pasian ahih manin ah Israel vatgawp hi ci. A vatgawp khit tak ciangin ah Pasian in ah tua laitakin ah David kisik nai lo ahih manin ah khial hi ci bel pulak ta a man. Ka laisai Topa, ka khial kha hi ci-in ah pulak in ah, a yang ah bang hong suak hiam cih leh, a neu 12na i et tak ciangin ah Pasian in a nasempa, Lai Siangtho sungah mutheipa ci khong om leh tua pen nidang a kamsangte, Pasian prophet-te a genna ahi ve, mutheipa ci-in ah maw, Elijah hun lai zong kizang. Hiah zong mutheipa ci-in ah, David i Pasian mutheipa ci-in ah gen a, tua pen kua hiam cih leh Gad ci-in ah a min ki-at in ah, kamsang Gad tungtawn in ah Pasian in thu gen in ah, Pasian in ah Gad kiangah, David hih bang hih bang teng na gen uh ci-in ah gensak in ah, a genna bang hiam cih leh, a neu 21, a neu 12na, kialpi kum 3 sung, ahih kei leh na galte in nang hong simgawp laitakin, na galte mai-ah kha 3 sung galtaina, ahih kei leh gam sungah pulnatna le, a kik pen paisak uh leh lawm. Pulnatna le Topa vantungmi in Israel sung khempeuh ah suksiatna ni 3 sung a piangsak Topa namsau ci hi. Tu-in kei hong sawlpa kiangah ka ciahpih ding dawn nading khentel in, a ci hi. Tua pen kamsang Gad in ah Pasian hopihna khempeuh David kiangah gen. Tua dan in ah mi simna na hih pen Pasian heh ahih manin ah, tun nam thum om hi. Teel in. Kum 3 sung kial tung ding deih maw? Thum vive zang maw? Ahih kei leh galte mai-ah tai ngiat ding ci maw, ni 3 sung. Bek tham lo a galte na amah that ding zah dong ding a, a bawl ahi ve. Galte mai-ah guallelhna ngah ding ni 3 sung ut maw? Kha 3 sung ut maw? Tua khit ciangin ah pulnatna ni 3 sung tung ding, kua i teel zaw ding ni hiam? Ei a teel ding hi leh, David in a kiseh leng, nang bang na teel tam? A kumpipa hi mawk a ciang a kial, kum 3 sung bel nui zel li le ve. Tua galkap kumpite dan a maw, mite na a bang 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 a gen zong a khaktan ding bang, amau awlmawh vet lo. Bang hang, amau nek ding a kicing a om lel. David kumpipa zong amah i huang sungah amah neihsa teng ci ni. Tua ma a gualzawhna khempeuh hang a min a kim a pam a te in ah siah piak cih takah a piak kei laitak hi mawk ahih ciangin hauhpi a hauh ding ve. Tua manin ah kum 3 sung kial tung ding bel ama ding a maina hi lel. Tua ciangin ah galte mai-ah bel kha 3 sung mah tawh galtai ding cih bel baih lo ding ahi ve. Galtai pen ei galtai tawh kibang lo, amau bel tai taktak ding hi in maw. David pen galtai a siam ci-in ah Saul i delhdelh sa ahih ciangin maw, amah bel zong tai ngam lel ding a, ahih hangin tua sangah a min dai ding. Nunga Pasian in a zawhpihna khempeuh Topa in ah suphiat ding a, nang na kiphasak vial en aw tun ci-in ah, a gei-ah bangmah hi lo ten zong zawh ding zah dong ding a, tua teel zaw ding na hiam? Ahih kei leh a tawpna, ni 3 sung pulhnatna tung ding cih. Tulaitak pulhnatna Kawlgam a tun tawh a kituak a zong a gen nuam kawm hi hangin ah, pulhnatna cih khawng mawk tun lo. Tua ahih manin ah hih ah i et ciangin ah Topa namsau, namsau maw, ni 3 sung a piangsak Topa namsau cih ni ah. The sword of the Lord i cih pen bang ahi ta, Efesa sungah a gen. Namsau pen the word of God hi pah, nunga zong gen khin ta maw. Pasian kammal, Pasian thu pen namsau hi mah, hi pah lian. Tua manin ah gal i do tak ciangin ah i gal zawh nading pen Pasian kammal na neih kei leh tua pen nang tem nei lo, gal do nading a hiam a nei lopi a kuankuan na hi ta ve. Tua manin ah hih ah Pasian in a kammal a hiam pen pulhnatna a piang ding a, amah namsau hong vik ta. Tua laitakin ah David in bang teel hiam cih en ni. Piang nangman na mek kul leuleu ci. Tua ciangin David in Gad kiangah, keimah in lungkhamna lianpi khat ka thuak hi, ka tuak hi. Ama hehpihna lian mahmah ahih manin, hih lai-ah na ciamteh lo cian maw. Ama hehpihna lian mahmah ahih manin Topa khut sungah hong puksak inla, mihing khut sungah hong puksak kei in, a ci hi. Thupi mahmah hi, hih pen maw. Pasian a it mite in minam dang ci ciangin ah dawimangpa khemna sungah puk ding pen kiphal lo. Bangzah ta in ah siatna tung mah ta se leh, ka puk leh zong Topa nangmah khut sungah, bang hang nang hehpihna nei ve cin, kei hong tuksak suak lo ding hi. Tua manin ah David kumpipa in ah midikte a puk ciangin ah 70 vei a puk zong a thokik ding a ci ngamna pen tua ahi ve. Bang, Pasian pen hehpihna nei ci-in ah aman tel lua, nak tel lua a nuntakna sungah. Tua ahih manin ah Topa mihingte khut sungah hong puksak ken. Dena galtai ding ut nawn lo. A masa kial tun ding, kial tun ding ci zong Pasian hehna mah hi veve na. Ahih hang a kial le koi ci ding. Gim le pam a ngen de ciang tua zong mi khut sungah a tung de ciang ut lo. Tua manin a tawpna pulnatna ni 3 sung tung zen ahi ve. In tua pen simsuk lai leng, tua laitakin ah ama omna pen, tua ahih ciangin Topa in Israelte tungah pulnatna khat tungsak a, Israel mi 70,000 puk hi ci maw. A Lai Siangtho lian ah bel 70, a lai, ganan in at kei in ah 70 pen a lai ah at in, ahih hang a, a mun la lua ahih ciang a ken 70 ganan ah kong at kik hi maw, i tel baih ding a. In, okay, a paisuak lai ni in ah. Tua ciangin ah 15na a kanto suak pah ni in ah. In tua Pasian in ah tua bangin ah haksatna a tunsak tak ciangin ah David pen ka laisai ci-in ah nakpi takin ah lunghimawh in, bek tham lo in ah Pasian vantungmi, dena i gen namsau tawh a paina Israel gam a dangte ah zong vatsak in ah, Pasian in ah Jerusalem ah zong vatsak dingah paisak hi ci. Tua ciangin Pasian in a susia dingin Jerusalem ah vantungmite sawl hi. Ahi hangin amah in suksiat ding laitakin Topa in mu a, tua thusia ah amah kisik hi ci-in ah ei Lai Siangtho sungah ki-at. Kisik ci-in ah at a. Ahi zongin ah Mang Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah kisik ci-in ah relent ci-in ah, relented ci-in ah at in ah. Tua pen bang hiam cih leh siat nading gamtatna hoih, tua hoihsa lo hi cihna hi mawk ahi ve. Khat lam bangin ah gam khat in gen leng hehpih hi cihna hi ve. hehpih hi cihna maw. In tua manin ah a kisik hi lo in ah, aw, hih zah sik hi na ciangin ah ka laisai ci-in ah hehpihna lungsim hong on tak ciangin ah, tua manin ah den a David in ah Pasian nang a hehpih thei hi teh a cih. Tua ahih manin ah nang a hehpih thei ahih manin ah mite khut sungah hong tuksak hen la, ka tuk leh zong nangmah khut sungah nang deih bangin ah hong tuksak in a ci ngam ahi ve. Tua manin ah hih lai-ah Topa in ah a hehpihna a muh tak ciangin ah ka laisai ci-in ah, hih a 15na bina simsuak leng bang ci hiam cih leh, tua ahih ciangin amah in a sutsia vantungmi kiangah, pha zo hi, tu-in khawl ta in, a ci hi. Jebus mi Ornan ancilna gei-ah Topa vantungmi a din laitak ahi hi. Tua amau a kihona mun lian pen tua lo sungah ahi ve. Ornan ancilna ci leng talent pi hi deh ve maw. Inn lamah nidang in ah bawng tawh lawi tawh ancil ten thei ding ci ni maw. In ancilna lopi gei-ah hi in ah, tua ahih manin ah tua lai-ah David in ah Pasian vantungmi mulian in ah nakpi takin ah tua lai-ah ka laisai ci-in ah Pasian vantungmi namsau tawh a din a muh tak ciangin ah nak lau mahmah hi ci zen ahi ve. Ahi hang Pasian in ah Jerusalem ah a vat ding, den a pulnatna a tungsak ding pen khawlsak cih pen hih lai-ah kimu thei. Tua manin ah ei hih theih ding om kei ci-a Kawlgam a dingin ah thu i nget ciangin ah ka gen zelzel pen ahi takpi mah hi e, ute naute. Ei hih theih ding bang om, sum khak ve, pulnatna bei tuan lo ding ahi na. Bei thei peuhmah lo ding. A sum, ei America om khempeuh i khak zong a pulnatna bei lo ding. Vaccine khempeuh i khak zong a bei lo ding hi lel lai ve. Bang hang, Pasian in a vantungmite namsau na na tah khin hi mawk in ah, hiah Jerusalem ah a khawlna pen Pasian in pha zo hi, khawl ta in a cih ciangin a khawl hi pan ahi ve. Tua manin ah Pasian sep ding na ahihna tuni-in ah a kiphawksak hi hang. Tua manin ah eite hih theih lian pen, Topa aw, bang thu hi mawk hiam? Na hehna nih hong tomsak in i cih ding lo buang om lo hi cih pen tuni-in ah hong phawksak nuam phapha ing. Ok, a ban zom a pai ni e piang. Tua ciangin David khuadak to a ci, 16na ah, leitung le vantung kilakah Topa vantungmi dingin a khut sungah a kidoksa namsau khat omin Jerusalem tungah a zan mu hi. Tua ciangin David le a upate puanhampi silhin, bang ai ta, maipuk uh hi, maipuk, nungpuk lo maw. Maipuk ci pen kunsuk a cihna hi. Mihingten maw, khat veivei i mit mahmah tawh i muh kei leh um lo thei hi. Tua manin ah Kawlten ah, bang ai ta, nidang a laisim ngei in ah, ကြုံစဖူး မြင်ဖူးမှ ယုံစပွဲ a cih khat ka pia om ahi ve. ကြုံစဖူး ciang tuang ngiat ding, မြင်ဖူးမှ ciang muh, i muh tak ciang a, tua bel Thomas theology cih ding hi lo dia. Thomas zong ka muh tektek a, ka lawn tektek kei leh um kei ning a ci hi ven maw. Pawlkhat lungsim mihingte tamzaw i muh kei a leh um pha lo. I lawn khak kei a leh cih ciang a, lawng cih ciang a, ei mahmah tuak cihna hi mawk ahi ve. Hiah David kumpipa zong vantungmi ding a muh tak ciang a, puanhampi sit pan hi zen ahi ve. Dena bel kisik khin tua mai deuh ah maw, ka laisai Topa khial ing ei ci a, a kam tawh pulak, pulak ahi ve. Bang teel ding ka hiam ci a, gen. Khial mai ing ei ci. A hiang a tua pen vantungmi a din mu nai lo ahih manin ah, tun a muh tak ciang a, ka laisai hi takpi mah ve ei ci a, puanhampi silhin maipuk in ah Topa mai-ah kun hi ci. Tua lai munah biakpiakna nasia takin ah bawl. Tua manin ah Topa hehna i mit tawh i muh ma, i nuntakna i tuah ma in ah Topa maipha zong le hang, Topa hehpih thei ahih manin Topa in hong hehpih lua ding ahihna tuni-in ah a gen nuam hi hang. Tua manin ah ute naute, leitunga thupiang khempeuh maw, mun tuamtuam ahi hang. Pasian muhna sailungtang cia, leitung pen maw, sailungtang hualhual i biak maw, i cia khawng bek hi lel in ah, Neu mahmah lel ahi ve. En melmun, no pen tua lamah, ko pen tua lamah, i cianga Topa muhna, aw, no hi tengah om gige maw cia. Hong meksuk le a veka, hua lamah a pang lam omte a veka zan dih hi lel in. Ahi hang, eite tua bang ni hi lo na. Tua manin ah, Topa pen mun khempeuh ah, a koi mah peuh ah om ahi a. Kawlgam ah a tuahna, i sim i sa, i gam, i lei tengah a tuahna khempeuh zong Topan a thei gige ahih manin, tuni-in ah tua haksat luatnate bang hang hi ding hiam, Topa aw, hong hehpih in, i cih ding lo buang om lo. David kumpipa bang manin ah haksatna tuak, tun amah lianin tuak nai lo ahi na, dena a mipih tengin ah tuak, 70,000 pulnatna tawh si lian cih pen baih het lo dia ve. Tun Kawlpi khawngah zani ka zak, pawlpi sungah luang nih luang thum om tak ciangah buai, citakah buai. Tua ciangah dena cih bangin tulaitaka pen kuamah kisawh thei lo hi mawk a ciangah, nunga bang sia sum a sih bang, a zi in ah live zel in ah, amau nuta bek om lian, a dang pusuak thei lo, kuamah pai thei lo hi lian ahi ciangah, a hun tun ciangah, a vui ding hunte amau phone tawh kiza in ah, tua ciangah a vui dingte in la in ah pai san hi. Amau bang zui thei lo in ah, inn mah ah kikalhcip hi pah lel, kal nih kal thum sung a quarantine ci ni maw. Tua manin ah ute naute, tulaitak pen hun sia taktak ahihna. Tua mah bangah dena cih bangah pusuak le galkapte lauhuai leuleu cih khawng maw. Hin, a lungno a si kei le zong thautang tawh si thei lua hi veve cih hi leuleu mawk in ah. Tua manin ah haksatna tampi tak tulaitak bang Kawlgam ah i unau i sanggamte in ah a na phu taktak hi ta in, a mu hi ta hi ve. David kumpipa zong vantungmi namsau tawi-a a ding a muh liantak ciang bel ka laisai Topa, surrender taktak hi ta. Tua manin ah tua vantungmi namsau tawi i muh ma in ah i surrender ding pen nakpi tak thupi hi cih a gen nuam hi hang hi. Topan hong musak leh i muh khak leh bel a hamsia hi zaw ding. I muh ma a Topa aw ci-a Topa mai i suat theih ding nakpi tak thupi hi cih pen tuni-in ah hong phawksak nuam lai ing ei. A kik ah pai ni ei piang. Ahi hangin hih mite bangin gamtat khial, hih pen David in ah Pasian kiangah thu ngen ta. Dena ci a maipuk in ah nasia takin Topa aw ci-in ah a muh tak ciangin ah 18na maw, hih kei a hong en kik pak ning ei. Hua teng bang hang. 18na lian hi kei, tua pen a ki-at khial hi in cin. Ok, hua a tungah hong sim kik ning, hong 18 in, aw, tua ciangin David maw, ok. Hih mai 18na a masa pen. Tua ciangin David in dena maipuk khit ciangin ah mi phazah sim ding thu a piapa keimah hi lo ka hi hiam? Pasian kiangah a thumna hi ta hi ve hih pen. Khialin a gitloh gamtat mahmah pa keimah ka hi hi, Pasian mai-ah kipulak ta hi ve. Tua ciangin David in Pasian kiangah, mi phazah a sim dingin thu a piapa keimah hi lo ka hiam? Khialin a gitloh gamtat mahmah pa keimah ka hi hi. Ute naute, en kik leng mi phazah sim ding pen bang khialhna om hiam cih nop huai ahi ve na. Mihing muhna hi, ahi hang Pasian muhna khial hi. Pasian deih lo a cihte pen deih lo hi lel ve aw. Mite in bang zahta deih ta leh Pasian deih keng ci leh man. Mite in hoih i sak khempeuh Pasian in hoih kei a ci leh bangmah cih theih ding hi lo. Tua manin ah eite a hoih pen nangawn Pasian mai-ah belpuan sia sang sia zaw lai hi a cih pen Isaiah sungah a gen pen hih thu hi lian. Pasian deih i hih khak kei nak nak leh bang zahta in ah good idea i nei sawm vei zongin ah Pasian in sang lo ding hi. Tua manin ah Korintu masa lian 13 sungah Paul in ah piakhia lua kisa in neih khempeuh pia bek tham lo a bang pia lai? A pumpi meihal biakpiakna in a piak hangin, ci ve maw? Itna neih kei leh a mawkna hi a cih pen Pasian deihna tawh kituak kei leh maw, na i sepnate bangmah a mat lohna. Hih lai-ah David kumpipa in teltakin a thei, ka laisai Topa, Hih mite 70,000 bang a si ding hi lai zang lo ve. A mawhna kiphawk lian. Tuni-in ah i piahtana pen mawhna i kiphawk loh man, i kisik lohna pen ei le ei hoih a kisa lai teng pen cikmah hun in ah Topa maipha ngah ngei lo ding. Kam khat in gen leng, tunglamah thu pen cikmah hun in ah i lungsimah om ngei lo ding. Leitung ci le sa vive mah tawh gelgel nge ngaihsun ding ah, a hoih inteh, good idea, good idea ci ci ding ah, tua khempeuh pen Pasian in ah hong en ding a, Pasian deihna tawh kituak kei leh a man. Tua manin ah hiah David kumpi in ah ka laisai, hih khempeuh kei bawl hi ei. Hih thu pen Kawlgam bangah a na khat hi leh, Min Aung Hlaing in ah a gen ding ta pawl ai ve tua. Ci ni na. In Kawlgam ah te a etkhak leh maw, a tua a makaipipa khial hi maw ka ciang, kei hi maw kei ngei a cih theih ding. Tuni ah David in hong ci thei ta. A nihna B a pai sin aw le piang. Ahi hangin hih mite in bang gamtatkhialhna nei ahi uh hiam? Ute naute, khat veivei maw, innkuan sung khawngah, unau sanggam sung khawngah bangmah mawh nei lopi khawng haksatna a tuah khak leh a hang khat om teitei hi cih pen hih lai-ah kimu thei ahi ve. Hih a David kumpipa den a 70,000 a si cih pen a mipite bangmah thei lo ahi ve. Tun galkap uliante na khatna hangah tun ei Kawlgam ah zong 700, 800 a si khin dikdek hi lai ve maw? Ahi thei lua hi cih pen hih lai-ah hong pulak maw? Hih mite bang gamtatkhialhna nei hiam? Tua pen David kumpipa a mawhna phawk tak cianga ama hanga a si a sia khempeuh zong aman mu pah lian. Topa ka Pasian aw, kong thum hi. Keimah le ka innkuan gim hong pia in. A thuak ding pen kei hi beng aw ci a. Ka innkuan zong ci lai maw maw. Innkuan a khat vei ni a, lawmte khat Facebook ah heh lo mahmah ahih cianga, hih Min Aung Hlaing le innkuanpih teng, innkuanpihte tawh kisai lai lang kei ka ci hi na. A hiang Topan kisaisak maw, hiah en leng. A innkuanpih bek tham lo a, ama hanga gam mite sia, hiah David kumpipa a gamtatkhialhna hangin a gam mite 70,000 bang si. Tua manin ah David kumpipa kiphawk in ah, ka laisai Topa, hih gam mite tawh kisai lai nang kei. Hih a vaihawm kei hi veng. Siatna a tuak ding ka hih leh kei le ka innkuan gim hong pia in ci-in ah ngen ngam hi. Ahi hangin na mite tungah gimna tungsak kei in a ci hi. Mawhna kisikna taktak cih pen tua hi lian. Ei le ei kimuh ding thupi masa penpen hi ve aw. David kumpipa hi amah le amah kimu ta, ka laisai Topa khial taktak mah ing ei ci-in ah Topa mai-ah kipulak hi. Tua khit ciangin ah pai leng bang piang hiam cih leh, 26na kanto suak in ah, tua kikal a te tam gen nawn keng in ah. Tua ciangin ah David kumpipa sungah, lungsim sungah Pasian ading sepnopna lungsim hong nei in ah, 26na en le hang. Tua ciangin David in, tulai-a, tua lai-ah Topa ading biakna tau khat lamin meihal biakpiakna le thunuam biakpiakna, ei pau, ai-a thunuam ci-in ah Manglai sungah peace, ban, bang ei ta, meihal biakpiakna le hih thunuam ci-in ah peace ci ve, Manglai sungah maw. Peace ci pen kilemna cihna hi ve. Biakpiakna pen nam nih kul hi lai-ah. Meihal biakpiakna ci pen mawhmai nading ngetna. Peace ci pen kilemna i ngah nadinga ngetna. Israel ten zang. Meihal biakpiakna bang maw Israel te tangthu a na en leu cin, zingsang khat vei, nitak khat vei, siampite in ngen tawntung hi ci. Bang hang ei tak. Zingsang a nget pen, zan nitak a khialte a ding hi ding ahi ve maw. Nitak a khial pen, tu sun a ding ci dan a. Tua ei level, ni khat a nih vei a nget level, ni bup a ding a, a hoih ta. Bang hang hiam cih leh Israel ten ah ni a sim dan uh ei tawh kibang lo. Nisuah pan a nitum dong pen amau sun ci yau lel in, a man lah a man mah hi vel maw. Ei a zan lam pen, zan khuamial tua pen a ni dang pi a seu, ei dan a nai zang lo. Tua manin ah sun sung teng a ding a, zingsang tung a, nitak a a nget. Tuate zan nitak a ding a, zingsang tung a khat vei meihal biakpiakna. Tua manin ah siampite buai nasem na khat kei ci. Israel mite adingin thu ngetsakna. Tua meihal biakpiakna David kumpipa in ah dena a leitang a tuahna munah ngen. Hih lai-ah themkhat gen bang leng, Ornan, tua dena bang ia buhcilna lo ci ven maw. Ka lai sai cinah tua lai a na khat tak ciangah amau na na tung ai ciangah den ciangah a lo neipa hong tun tak ciangah kumpipa a muh, a pai a muh tak ciangah a mai-ah ka lai sai Topa aw ci-a a vekpi-a a nasem teng khempeuh tawh ka lai sai kumpipa bia kei uh. Tua ciangah ka lai sai tho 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 hi, tua bang ni hi liang kei cinah. Bang hang cileh David dena gen bangah a mawhna teng tawh a na khat tak ciangah amah tawh kisuang lua, kisungsia lua tai ciangah cina ding thei lo inah Topa kiangah thum in tau in, Topan mawhmaina a piak khit tak ciangah ka lai sai hih lai pen dena vantungmi a muhna lai si ciang Pasian om ahih manin hih biakna tau bawl ding hi hang hi mawk ai ve. Hih biakna a lui mah maw. Tua maninah hih leitang pen kei ka kisam hi, hi mawk ai ve. Tua ciangah tua Ornan in ka lai sai Topa na deih leh nang a hih la in ci-a gen. Tua pen kumpipa i ciangah lau hi veve ding ai ve maw. Piaknopna taktak zong hi khol lo thei maitak. A hianah David kumpipa inah kei kumpi hing kei thu tawh ci-a la lo in aman pia tektek hi ci Lai Siangtho sungah na en leu cin maw. Bangzah pia hiam cileh kham sekel 600. Sekel tawh gen se. Sekel 600 ci leng tencha ni tawh bangzah pha ding ei a. Sekel 100 ciang tawi khat e. Thei pah lian mate. Tawi guk ci e ve. Kawl Lai Siangtho sungah bel a peihta tawh gen pah lian in maw. Kham tawi guk ci pen ne tha lo e ve. Tua lo a leina, tua lei ci. Lei khit cianginah biakpiakna pia hi ci. Tua maninah thumanna tawh gamtatna sungah aana a kei kumpi la lei leitang kei a hi lo maw ci-a zang het lo e ve David in. Aman tawh kituak inah lei ngiat hi ci. Tua maninah Pasian biakpiakna i luitak cianah thuman thutak Pasian in a deihna pen tua hi lian. Tua maninah na khempeuh aman sisetah i piakpiak ding pen Topan hong deih. Gentehna manah sehsuah a pia ding bang, pek khat kisam e, phamawh kei e i cih leh Topan phamawhsa hi lel. A hih ding zah, a hih siset ding mah Topan deih. Tua pen hong phawksak nuam ing. Tua hi lel e, hi lel e i cih leh pen lel i cihte pen a tamzaw nen leu cin awlmawh lohna hi zen ahi ve. Hi lian. Tua hi maninah tua hi lel e, tua hi lel e cih peuhmah ding hi lo inah a hih siset a Topa a dinga biakpiakna i lui ding hong phawksak nuam ing. 26, tua ciangin, ok, 26na, tua ciangin amah in thungetna a piakna in a meihal biakpiakna a hal dingin vantung panin meikuang a paisuk hi. A piasuk hi. Meikuang vantung panin piasuk hi sese ve tua pen maw, i phawk dingin Israel-te meihal biakpiakna ciangah amau a nuai pan a hal hi lo. Tua Elijah ia, tua Baal kamsang 500te, 450te tawh a kidem laitakah zong hih biakpiakna a san leh van pana mei kiasuk ngiat hi zen ahi ve. Tun Israel-te zong tua dan lian. Pasian in sang ei cih pen vitsa a meihal biakpiakna mun pen vantung pan mei kian tua kangin tua in ahih leh tua bek Pasian in sang a cihna hi zen ahi ve. Thupi veve, thupi veve ahi ve. Tulaitakin ah meihal biakpiakna hih leng kua a ting a sang tam bel thei khang maw. In tua dan Israel ten Pasian in a sante vantung pan mei tawh kangin a tua pen la to. Tua pen na hih lai-ah mei a man a biakpiakna a lui tak ciangin ah vantung panin ah meikuang a paisuk hi, a piasuk hi ciangin ah Pasian in ah tua a meihal biakpiakna sang a cihna. Tua khit ciangin ah a man tua lai-ah den ah peace offering maw. Peace ci ciangin ah kilemna Pasian tawh, aw Topa lungdam sing e, kilemna hih banga nong itna nong hehpihna ci-in ah Topa tawh meitak hai-ah fellowship na, Topa lungdam sam ing e ci-a lungdamna biakpiakna zong lui lai hi ci maw. Ok, a ban zom a pai ni e piang. Tua ciangin Topa thupiakna tawh vantungmi in a namsau a pai sungah a siat kik hi. Namsau a pai a siat kik cih pen a nasep khawl cihna hi mawk ei ve. A dok pen den a kipan hi mawk ei na. Tua manin ah Jerusalem ah vat ding a kithawi lian hi na, a yang den a Pasian in ah, Ei lai sungah bel Topa kisiksak se. Ina a yang Manglai sungah kisik hi lo ina Pasian in hehpih hi ci zen ahi ve. Tua manin ah a hehpihna hangin ah, dena a hehpihna thu David in a muh tak ciangin ah a mawhna teng kisik in ah Topa mai-ah biakpiakna a lui tak ciangin ah Topa in ah hi taktak e ci-in ah tua ciangin ah a vantungmi kiangah khawl in, hih nawn ken ci-in ah a namsau a pai-ah siatsak kik hi. Tuni-in ah zong Topa hehna namsau lauhuai mahmah hi. Topa in ah a siat kik kei leh ei siat kik zawh ding hi peuhmah lo. Tua manin ah Topa mah in ah tua namsau siat kik na hi dingin ah en i hih theih pen dena David kumpi mah bangbang in ah i khialhna om leh kiphawk lian ding hi hang hi, a dang thei keng, a dang thei keng. Hoihna bawl ding zong hi kei. Bang ka sem khial kha hiam cih pen eimah le eimah ngaihsut ding. Topa nangmah tawh kituak lo, nangmah deihna tawh kituak lo bang sem kha ka hiam? Hi ve aw, tua thupi penpen hi ve. Ute naute, tua manin ah Topa deihna tawh kituak lopi a mihing ngaihsutna tawh hoih inteh i cih khakte i sep khak ah leh hih pen Topa in ah hoih na sa lo thei hi. Tua manin ah tuate phawk a, Topa aw khial mah ing ei, Topa aw mawh mah ing ei ci-in ah Topa mai-ah meihal biakpiakna i luih nak ah leh Topa in ah a vantungmi namsau a pai-ah siatsak kik hi ci zen ahi ve. Topa minthanna pahtawina tang ta hen. Ok, paisuak ni le piang. Tu-in Topa in ah, 22na, dena pen 21na in ah, tua khit ciangin ah David pen bang lungsim ah hong suak hiam cih leh Pasian ading a biakpiakna, biakinn lam ding cih pen tua mah maw, 16na, a lian 16na, 17na na en lecin prophet Nathan om laitakin zong ngaihsun ahi ve, ka lai sai. Kei bangbang hi ta leh inn, kumpi inn tawh om kei a, Pasian a pen biakbuk a, hua tengah bukno khat a om cih pen kilawm sa kei lua ing in ah, Pasian ading biakinnpi lam ding ci-in ah a gen tak ciangin ah kamsang Nathan in ah Pasian hopih in ah, Pasian in ah, ka lai sai, David nang hi thei kei, nang na khut ah si tam lua, mi thahna tam lua ahih ciangin nang khut tawh biakinn kilam lo ding hi in ah, a yang na ta khangah lam ding hi ci-in ah kamciam a na piaksa pen phawk kik in ah, ka lai sai ci-in ah tua kipan in ah biakpiakna ding kipan in ah biakinnpi lam hi ci. Tua ahih manin ah 19na ah bang gen hiam cih leh a tapa tungah a gen hi ta ve hih pen. Tu-in Topa na Pasian uh a zong dingin na ngaihsutna uh le na lungsim uh kipsak un. Thupi mahmah hi. Biakinn i lam zawh lohna pen bang hang, lungsim kip a kisam ahi ve leh. Deihna lungsim kip ding, kip ding cih ciangin ah deih takpi ding, pial lo ding, deih zel, deih lo zel cih bang hi lo ding. Lungsim kip neih dingin ah David in ah a tapa Solomon tungah a na genna hi ta. A kik pai leu le piang, pina. Topa min dingin a kilam biakinn sungah Topa thuciamna singkuang le Pasian um le beel siangthote a kipaipih theih nadingin kithuai unla, Topa biakinn lam un a ci hi. Topa biakinn sungah paipih ding na pen, hiah, Topa thuciamna singkuang. Tua pen Israel-te a neih ngiat thuciamna singkuang sungah bang om? Thukham nam 10 suangpek an a khatte om maw? Topa thupiaknate cihna hi ve. Biakinn lamtak ciangah a kisam mahmah hi, hi pah lel. En biakinn lam in ah ei deih teng i na khat kei ding cih zong hi peuhmah lo. Pasian thuciam, Pasian thu, Pasian hong piak thute mah tua om lian ding. Tua ciangin ah a kizang ding nate zong Pasian um le beel siangthote ci sese. Nebuchadnezzar kumpipa hun lai thei hang mah tawh. Babylon gamah na gal Israel-te a zawh ciangah aman biakinn sung pan a hai teng, kham hai teng la-in ah, zu dawnna neih tak ciangah a bangah ki-al lian. Pasian in amah van siangthote phengzat ding phal loh mah bangin ah, koi ah om ding hiam cih leh biakinn sungah om ding Pasian in deih ngiat hi. Tua manin ah David kumpipa in dena i gen, amah i ngaihsutna a hoih lohna khempeuh a kiphawk khit tak ciangin ah, ka lai sai, bangmah in teh leh Pasian in ah hong gensa mah bangin ah, kei khut sungah bel, kei tungtawn in ah biakinn lam lo ding ah, ka tapa sungah lam ding manin ah, ka tapa hihte thei in ci a, tua teng gen in vaikhak ngiat hi lian. Tuni-in ah zong maw, innkuan sungah David kumpipa bangin ah innkuan nu le pate David kumpipa za ahi ve. I tate Pasian biakinn lam theih nading Topan David kumpipa a pulak mah banga tua pen a khangzui, a khangzui a Topa tawh kizop nadinga i tavuan nei hi. Tua i sep kei a leh i tate hunah Topa tawh hong kigamla ding cih pen haksa het lo. Dawimangpa'n hong khem ziau thei. Tua maninah Topa biakinn sungah a om ding a kilawm bangteng hiam cih pen i tel mahmah ding kisam a. Biakinn i lamtak ciangin zong, oh, lungsim dena David kumpipa inah lungsim kipsak ngiat a, oh, hi mah e, Topa a ding hi cih ngiat a, tua tawh i kipat ding. Hih lai-ah David kumpipa tungtawn inah a gen nuam hi hang. Ok, a kik piang. A tawpna hi ta maw? A patna le a tawpna kibangsak. Bang ci ta cianah, tua maninah Kolose sungah Paul inah vantungah om thute ngaihsun in nei unla, leitung nate, leitungah om thute nate ngaihsun in nei kei un a cih pen, leitung nate cih pen a veka a bei mang ni, a sia mang ni ahi a, a kip khat zong om lo a, vantung nate cih pen i lamet leh ni khat ni ciangah i zat dinga Pasian i hong koihsak a kamciamte ahihna tuninah phawk a, David kumpipa mah banginah, David kumpipa bang huninah leitung nate ngaihsun hiam cih leh, Pasian in thupha a piak tak ciangin, gualzo gualzo tak ciangah Pasian a tunglamah hong paina mangngilh in, ka laisai kei hatna hi ve aw cia, a nasempa kiangah, ei, bangzah nei hiam cia a simsak. Tua pana Pasian hehna hong tung lian. Tua maninah ute naute, tuninah leitung nate bekbek i sim leh maw, Pasian hehna hong pai ding. Tua maninah vantung nate i sim theih ding nakpi tak thupi. Tua maninah Topa Jesu inah nget in ne thei lo, bang ai ta, gutaten gu thei lo, a kekseu theih lohna vantungah na sumte uh khawl zo un. Sum ci a vanginah en ei lai a maw, Manglai sungah treasure cinah, na van thupite, na van gilte cihna hi pah e. In tunah bank ah zong a kikholkhol zong pawlkhat om maw. Tua dan mah inah vantungah i khawl ding. Bang hang cih tak ciangah vantung ah na a kip om bek a, leitung nate khempeuh a sia mang ding hi a, tua leitung a siat nate in i nuntaknate, dena David kumpipa banah nisiminah hong khemin, 22 khat a kipatna lian, a neu khatna lianah Satan in khem hi lian inah David in tel lo. Ei zong David zah inah Pasian itna a it mipa cinah hong kiciamteh kei zong inah, en Pasian a it a kiciamteh hi hang inah Satan in hong khem thei lo ding hi. Tua maninah Satan hong khem nading na pen a dang thu peuhmah lo, leitung nate tawh hong khem dinga, tuate ah i pukkhak loh nading, i pukkhak zenzen leh zong David banginah kisik a, ka laisai Topa aw, kei khia mah ing ei, kei mawh mah ing ei, ci a, Topa mai-ah puanhampi silh cih pen kiniamkhiatna lim hi a, maipuk cih pen Topa bia, Topa kiangah zuan a, vantung nate ngaihsun a, a tawntunga, aw Topa, ci a lungdam kohna tawh Topa min a phat zo leh Topa tungah biakpiakna a lui zo mimal kim hi dinah Topan thupha hong pia ta hen.